per i poikilon romai con te kai helleni tes homilias retron en heridion eis ten angliken glottan me thermeneu theison ec allu en heridiu hiereos tinos iesuitu sungrapeos per i tu romai stilegein Ec lexen e beltiston tinon ton hellenicon lexicon, catata en to ergo guia de la conversazione spagnola latina e greca, protezeis mena, allon didascalon sungrafeon. Paratoe chi buretioe e ente lucetioe e parisei ecdoton cae en Mexico te polei. Franciscos morales ardaias en Christoforo polei tees Venezueles, toi discilios toe cae tritoe cae decatoe etei. Prologos. Pleio min deca eton estin, ex hu para beltistu filumu biblionti ed examen catadorean, εν ὁ ἐποικίλαι τῆς ὁμιλίας ρέτραι ἔζαν καὶ σούγγε γραμμένα λεξικάτε καὶ πίναξι καὶ τὰ σκευασμένα. Θαομαστὸν δὲ ἔφεν οὐ μόνον ὁτι τὸ βιβλίο ἐν ὑκατῶν τὰ ἔτες, ἀλλὰ καὶ διότι ἐν τριζῆ γλώταῖς τὰ ὑσπανικὴ καὶ τὰ Ρωμαϊκαῖ τὰ καὶ τὰ Ἐλληνικὴ ἐστῆν ec de domenon. Cai per polles ontos tes tu bibliu palaiotetos, et imen anagnos thenae tuto dunetai acale pos. end episce vasteon. To episce vaston eede biblion, he cuusius pollacis anegnon cae catanegnon. Cae tote, ene noesa, hoti ectuutu tu ergu, micran grammaticaen eis to dialegestai, dunum eis un grafein, hina alloi ten romaicen tecai ten helenicen glottan, filuntes tautes metecosi tes matheseos. O chronos homos pare erceto, egoge cateidon hoti ergon meisdon e ton cateme epeiceiresa, εδοξούν μοί εργον απλούστερον ποιέζαι, του τας τες χομιλίας ρέτρας απογράφειν καί μεταγράφειν, διότι χρέ ουκ ολίγας με διορθόζαι. Ενίας δε μεταβολάς επόγεζα, καί ρέτρας προζέθεκα, καί ιδού ο φίλτατοι αναγνώσταί, χώδε εστίν χώτες σπουδές μου o carpos eigar che charismenai eien en humin kai crestai hautai hai metagegramenai diorthomenai te kai prostetheimenai tes homilias retrai kai tutois o feloien hoi epitais callistais glottais diatribusi tai romaicae te kai hellenicae